Мы должны были вообще, действительно быть на Запорожском направлении, как нам обещали. Это блокпосты, стрелковый батальон, ни пехота, ни штурмовой, ничего. Потом мы услышали вроде как... Seorang prajurit angkatan bersenjata Ukraina yang ditangkap berbicara tentang hari-hari pertama serangan Rusia di dekat Kharkov. Kirill Dotchenko dikirim ke Batalion Mobilisasi ke-415. Unit ini dibentuk dari penduduk Zaporozhye pada awal tahun 2023 dan bertugas di wilayah belakang pos pemeriksaan. Namun Kirill dan rekan-rekannya terkejut ketika para instruktur mulai berbicara tentang bagaimana mereka dapat membentuk unit penyerangan. Prajurit yang ditangkap mengatakan bahwa tugas Brigade ke-125 arah Kharkov adalah mempertahankan wilayah pertahanan antara desa perbatasan Krasno, Glubukoye, Streletsy. Jika terjadi serangan oleh pasukan Rusia, unit brigade harus mempertahankan diri sampai pasukan cadangan tiba. Kedepannya direncanakan mundur ke garis pertahanan kedua dan berkumpul kembali. Namun selama serangan angkatan bersenjata Rusia, hal ini tidak terjadi, tidak ada yang menarik personel ke posisi belakang, atau dengan kata lain orang-orang ditinggalkan begitu saja. Kirill Dotchenko ditangkap setelah terluka di posisinya. Dia segera kehilangan kesadaran dan menghabiskan sekitar 5 hari di salah satu lubang yang sebelumnya digunakan untuk membuang sisa makanan. Setelah beberapa hari di dalam lubang, dia bisa keluar dan ditemukan oleh prajurit dari kelompok pasukan utara. Tahanan tersebut juga mencatat kurangnya alat berat dan senjata di batalionnya. Selain 2 senapan mesin kaliber besar di desa Streletsy, posisi angkatan bersenjata Ukraina hanya memiliki senjata kecil, granat tangan, dan peluncur granat infanteri. Rekaman yang dirilis oleh Kemenhan Rusia ini mendapatkan beragam reaksi dari warganet. Мы должны были вообще, действительно быть на Запорожском направлении, как нам обещали. Это блокпосты, стрелковый батальон, ни пехота, ни штурмовой, ничего. Потом мы услышали вроде как, что инструкторы сказали, что мы заявлены как штурмовой батальон. Пацанов уже сразу, как так, что это не то пошло. Потом у нас с батальона выдернули, наверное, человек 15-20, 53-ю бригаду. Раз выдернули, и потом еще, наверное, человек 15 еще раз выдернули. Только уже потом 93-ю, по-моему, бригаду выдернули. Но это еще до того, как мы полностью сформировался до кучи. Мы, конкретно наш батальон, участие не принимал в боевых действиях на Запорожском направлении. То есть такое контрнаступление. Они там ценой кучи людей взяли одно село. Техника не доходила, потому что минные поля, она взорвалась там. Слухи ходили, что вот так вот. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.